Goodemorjes. Welkom hia. Et es goot, junt hia aula to seenen. Et es goot, met junt aula toop hia to sennen. Un wan wie aun Sindach no de Kjoakj komen, dan komen wie doaropp, daut wie wellen waut kjrieen von Gott sien Wuat, daut es waut wie kjanen ooda jehieet haben, ooda waut ons bewäajen deit, un doatoo frei wie ons emma wada. Jiedet Mol, wan ekj de Jeläajenheit hab, hia waut mettodeelen, dan gonen miene Jedanken derch, waut wudd Gott siene Jemeent goot sennen to hieren, waut wudd fa mie selfst goot sennen, waut wudd een Säajen sennen, wan ekj selfst mie mea wudd aun erinnern un mea aun denkjen halpen. Un veschiedne Jedanken gonen dan derch un eena well nich hia bloos waut metdeelen, waut bloos mie perseenlich dietlich es, oba eena well uk soo, daut de Jemeent waut kaun jebut un jestoakjt woaren un daut wie woaren kjennen stonen en Vesieekjungstieden ooda en schwoare Tieden ooda temptations, waut emma daut aules es, daut wie woaren kjennen stonen un woaren kjennen een Säajen sennen. Sometimes woat eene Message inspired ooda eena kjricht waut von, wan eena Bieekja läsen deit. Un maunchmol uk derch, wan eena met aundre Menschen spazieren deit un horchen deit, waut dee fa Jedanken haben, dan steit eene Message opp. Un daut es emma väl wieet. Waut mie en Jewissheit haft metjeholpen, daut daut Thema es dit nich daut, oba waut mie haft Jewissheit jeholpen fa dise Message, daut ekj laus een Buak von eene Vefoljungstiet, wua de Menschen brow wieren, äaren Gloowen to bekjanen un brow wieren, äaren Gloowen to läwen, uk wan et äa Läwen kosten deed. Un soo, daut es een bät wuavon dise Message aunfangen deed aun mie to rollen, un wie wellen seenen, waut wie doavon lieren kjennen. Oba ea wie doa nenn gonen, well wie ons oppnäajen toom bäden. Voda em Himmel, wie komen ver die un befälen ons die aun nu en dise Stund, Voda. Wie bäden, daut dien Wuat woat kjennen to ons räden, un wie bäden uk, daut wie woaren kjennen een openet Hoat haben, daut daut woat Plauz finjen en ons, un daut wie woaren kjennen endren, wua daut fält, un wie woaren kjennen säajnen, wua wie kjennen aundre Menschen säajnen met daut, waut du ons jeopenboat hast. Voda, wie befälen ons die aun en Jesus sien Nomen. Amen. Wan ons wäa wudd froagen, aus wie Gott jleichen doonen, dan wudd wie aula sajen, jo, wie jleichen Gott. Wan ons wäa wudd froagen, hool wie Gott siene Jebooten, siene Commandments, dan wudd wie sajen, na, wie wellen. Un mien Jebäd es vondoag, daut wie ons doa kjennen een bät nenloten un ons bekjikjen. Un wan wie sajen, daut wie Gott goot sent, daut wie dan uk siene Jebooten hoolen. Ooda aus wie dan uk doonen siene Jebooten hoolen. Because wan wie ons waut utdenkjen, soo well wie läwen un wie jleewen, wie haben een goodet Läwen un ons jeit daut scheen un wie jleichen daut soo staut. Oba wan Gott sien Wuat aundasch sajen deit, dan halpt daut nuscht, woo scheen ons daut jeit un woo sea wie daut jleichen, daut es doano nich rajcht. Un daut es doano soo, daut daut ons nich woat een Säajen sennen. Soo, wie wellen ons vondoag een bät doaropp nenloten, waut Gott sien Wuat es, waut Gott siene Jebooten sent, un ons selfst froagen, aus wie dee hoolen doonen, aus wie dee befoljen doonen. Wie läsen en 5. Mose 30, Varsch 6, soo steit: "Un de Herr, jun Gott, woat junt von Hoat jehuarsom moaken, von Hoaten jehuarsom moaken, un jie un june Nokomen woaren dän Herrn, junen Gott, met daut gaunze Hoat un met de gaunze Seel jleichen, ooda goot sennen. Soo woa jie wiesen, daut jie to mie jehieren. Krakjt soo aus jie daut met daut Beschnieden bewiesen, un jie woaren opp de Lenj een goodet Läwen haben." Wan et kjemt bat doa, daut wie hieren een goodet Läwen to haben, daut well wie. Wie jleichen een goodet Läwen to haben. Un daut jankat ons un wie doonen aul daut Mäajlichste, om daut wie woaren kjennen een goodet Läwen haben. Daut es weens waut jeweenlich, waut jieda Voda vesieekjt to doonen fa de Family. Daut es waut de Mame vesieekjt to doonen fa äare Kjinja. Wie wellen haben, daut saul scheen gonen, daut saul fein schaufen. Un hia hab wie een poa Enschreften, waut Gott sien Wuat ons lieren deit, waut daut kaun halpen, daut et kaun soo staut sennen. Un daut sajcht, daut von gaunzen Hoaten Gott jleichen. Gott leewen, onse Leew to Gott, daut dee woat sea schoap sennen. Wan wie seenen, daut some wua daut nich scheen jeit un some wäm daut nich interessieren deit em Läwen, dan woa wie boolt reed sennen, Rot to jäwen, veleicht mol no disen Dokta foaren, ooda no jan Dokta foaren, ooda veschiedne Dinja, waut ons dan wudden aunkomen, waut wie dan wudden reed sennen met to jäwen, Rot jäwen, because wie jleichen daut, wan et aulem scheen jeit. Daut es waut ons interessieren deit. Un jieda eena es daut. Un daut es uk rajcht. Un daut well wie uk soo doonen. Oba ekj hab jeseenen, un ekj well some bät trigjgonen von dan, aus wie em Centro schaufen deeden en Bolivia, daut sent aul äwa 10 Joa trigj. Dan haud ekj doa met eenen Maun to doonen un dee feeld sea krank un dee feeld sea schlajcht un soo schwind aus de Klauss äwa wia, dan jinkj hee no dän Maun, waut de Schlätels haud un waut de Mana doa bedeend, un sajcht hee, am fält ne Pell, hee well ne Pell han, am fält ne Pell. Hee feeld sea schlajcht. Un ekj sach daut aul, derch de Tiet daut ekj de Klauss doa haud, daut dis Maun, dee wia sea onruhich. Un dee feeld nich goot. Oba ea de aundra am de Pell jebrocht haud, dan jinkj ekj, foot ekj am aum Schulla un fruach, aus ekj hee mol wull een bät spazieren gonen, ekj hee wull mol een bät apoat vetalen. Un yes, hee wia reed doafäa, ea hee de Pell jekjräajen haud. Un dan deeld hee met, woo am daut jinkj un waut am schwoa wia un woo daut aun sien Läwen schaufen deed. Un hee wia wellens Gott siene Leew un Gott sien Wuat auntonämen. Un dan, aus wie doa rut jinjen ut de Stow, dan fäld dän Maun kjeene Pell mea. Dan wia daut aula jefikst. Wie hauden toop jebät, hee haud siene Sinden bekjant un hee wia jesunt jeworden. Sind deit ons binjen, daut wie nich kjennen een jlekjlichet Läwen han. Onse Leew to Gott, daut moakt ons jesunt. Daut moakt ons jlekjlich läwen. Secha woaren onse Kjarpasch maunchmol feebrich sennen un krank sennen un dee woaren soo krank, daut dee eefach bloos stoawen, de Kjarpasch. Daut es soo enjesat, daut woat uk soo bliewen. Oba ons ennalicha Mensch, onse Seel, dee kaun ruhich un em Fräd läwen. Un daut es emma wada mien Velangen, wan wie ons en Gott sien Wuat nenloten doonen, daut daut woat to ons es daut doonen. Daut wie woaren ennalicha Fräd finjen. Un daut wie woaren kjennen ruhich sennen, uk wan de Kjarpa krank woat, ooda wan de Omstend nich soo sent, aus wie dee jleichen, oba daut wie dan noch kjennen jeloten un ruhich sennen. Soo aus ekj aul säd, wan ons wäa froagen deit, aus wie Gott jleichen, dan wudd wie sajen, jo, because wie sent daut soo jelieet, wan wie nich woaren schmock sennen, dan woa wie enne Hal jeschmäten woaren, un wie motten jehuarsom sennen, om daut Gott ons jleichen deit. Un aul dise Dinja ha wie von kjlien opp jelieet, un doa es een Säajen bie, daut wie daut jelieet han. Oba wie wellen nich doa stonen bliewen, bloos bie daut. Wie wellen uk noch wieda lieren un seenen, waut onse Oppgow dan nu aun dise Städ es, ooda waut wie dan nu kjennen doonen, wan wie Gott goot sent, daut uk aundre Menschen daut woaren feelen un seenen. En 1. Johanes 4, Varsch 16 sajcht et: "Wie haben daut jeseenen un jleewen daut, daut Gott ons goot es." Soo, dit es waut Johanes schreef, daut wie haben daut enjeseenen. Johanes, dee, ekj weet nich, aus hee hia aul opp de Insel wia, oba hee haud sea väl jeseenen. Hee haud met Jesus toop jegonen em Läwen. Hee wist, wäa Jesus wia. Un dan sajcht hee: "Wie haben jeseenen un wie jleewen daut, daut Gott ons goot es, un Gott es leeftolich, un wäa en dise Leew läwen deit, läft en Gott, un en dän blift Gott." Soo, onse Leew to Gott haundelt sikj doarom, woo wie en dise Leew läwen, waut Gott ons jäwen deit. Un wan wie en dise Leew läwen doonen, waut Gott ons jejäft haft, dan sajcht et, dan woat Gott en ons bliewen. Hee woat met ons sennen en aule Loagen, wua wie derchgonen doonen. Oba wan wie ons Läwen sea maklich moaken un sea tusich moaken, no ons Gootdenkjen no, dan kaun Gott doa nich bliewen, because dan doo wie daut selfst. Johanes 14, Varsch 15, doa sajcht et: "Wäa mie goot es, woat miene Jebooten hoolen." Wie hieren daut aul enne Enleid en Johanes 15. Ekj woa doa vondoag nich nengonen, oba doa sajcht et uk, wan wie en Jesus bliewen, dan blift hee en ons. Hia läs wie, daut wäa mie goot es, woat miene Jebooten hoolen. Un wie wellen ons vondoag een poa veschiedne Jebooten, Lieren von de Bibel nenloten, waut wie hoolen woaren, wan wie Gott goot sent. Oba hia sajcht et en Varsch 15, Johanes 14: Wäa mie goot es, dee woat miene Jebooten hoolen. Daut es nich eene Froag. Un soo aus ekj ieescht aul säd, wan ons wäa wudd froagen, aus wie Gott goot sent, dan wudd wie sajen, jo, wie sent Gott goot, wie haben von kjlien aun von Gott jelieet, wie weeten daut, daut hee es em Himmel, un wie weeten daut, doa well wie han, un kjeena von ons well enne Hal sennen, daut weet wie aula. Un hia läs wie ons, daut wan wie daut aula jleewen un wie Gott goot sent, dan woa wie uk sien Wuat horchen, enne Bibel no läwen. Varsch 16 sajcht et: Un ekj woa dän Voda froagen, un dee woat junt eenen aundren Treesta jäwen, dee eewich bie junt bliewen woat. Hab wie daut hia jemoakjt, daut sajcht hia, daut Gott woat ons waut jäwen, waut nich bloos fa dise Tiet bie ons woat sennen. Daut sajcht, daut woat eewich bie ons bliewen. Gott woat dän Heiljen Jeist schenkjen, derch Jesus Christus, un dee woat nich bloos nu en dise Tiet bie ons sennen, oba dee woat en Eewichkjeit bie ons sennen. Dee woat nu aul bie ons sennen un dee woat derch dee Tiet, wan ons Kjarpa opp eemol bat doa es, daut dee vebrukt es, ooda daut dee stoawen woat, ooda sea krank woat sennen, dit Poat woat bie ons bliewen. Daut blift bat enne Eewichkjeit. Daut es waut de Bibel ons hia lieren deit. Daut woat bliewen. Lot ons dän Varsch noch eemol läsen. Jesus sajcht, daut ekj woa dän Voda, ekj woa Gott froagen, un dee woat junt eenen Treesta jäwen, dee eewich bie junt bliewen woat. Wie selfst seenen onse Schwakheiten, wie seenen onse Aunjewanheiten, waut ons selfst maunchmol dol rieten, dol rannen. Aul dit, daut kjemt maunchmol opp ons un wie weeten ons doa meist nich met. Un dan, wan wie nich disen Treesta, disen Heiljen Jeist en ons haben, dan vetwiewel wie veleicht. Ooda wie jeroden en onsen Denkjen irjentwua nenn, wua wie goanich wellen sennen, ooda wua wie ons goanich selfst met trajchtfinjen. Un dan jeit hee wieda en Varsch 17 un sajcht hee, daut es de Jeist, dee de Woarheit es, dän de Welt nich kjrieen kaun. De Welt kaun disen Jeist nich kjrieen. Wiels dee dän nich sitt un uk nich kjant, jie oba kjanen däm, wiels hee wont, wua? Sajcht, hee wont en junt un woat met junt sennen. Dis Jeist, dee wont en ons, ooda Gott siene Leew, kjenn wie uk sajen, dee wont en ons un dee woat met ons sennen. En aule Loagen, wua wie derchgonen. Trigj no daut, waut ekj aul säd, daut Buak, waut ekj jeläst haud. Doa wia een 13-joaja Jung, dee haud dit erkjant, daut dise Leew en am läwen deed. Un daut wia eene sea jefäadelje Tiet. Un väle Menschen, wan see daut enwoaren deeden, daut wäa aun Gott jleewen deed, wäa aun Christ, aun Jesus jleewen deed, dän wort faustjenomen un dän wort dootjemoakt, entwäda ver de Leews jeschmäten, ooda Kopp aufjehakt, ooda waut emma, oba dee worden dootjemoakt. Dis 13-joaja Jung, dee Lied, waut em vestäakjt wieren, doa wia eene groote Mien, wua see väl Saunt ut de Ieed rutjeholt hauden, un doa wieren väl Wäaj enne Ieed, un doa läwden väl von dise Christen, waut sikj vestäakjen musten. Un dis 13-joaja Jung, dee deed Äten doa nenn droagen, daut dee Lied, waut doa bennen em Vestäakj wieren, daut dee to äten hauden. Un een Dach, dan moakjen see daut, waut dis Jung deed, un dan nämen see am faust. Un dan, aus see am faust hauden, dan beeden see am aule Sorten aun: Du best noch soo junk, un wie woaren die to Schekj halpen, du woascht een rikja, aunjeseena Maun woaren, soo aus dien Voda een gooda Soldot wia, ver dee Jesus kjanen deed, un woo goot dee daut haud, un aul dit woa wie die loten tookomen, wan du bloos woascht Jesus aufsajen. Un dis kjliena Jung, dee 13 Joa oolt, un hee säd: Daut kaun ekj nich doonen. Ekj leew Gott. Ekj jleich Jesus. Ekj well daut nich vetuschen fa dise korte Tiet hia en dit Läwen. Daut kaun ekj nich. Okay, dan woat et beschloten, daut am woat ver de Leifs jeschmäten woaren, ooda en Hock nenn, dan woaren de Leifs nenn jeloten woaren. Un dan loten see de, es een Leif doa nenn, un dee jeit bie dis Jung, dis Jung steit doa gaunz opjerieet, kjeene Angst, jeit de Leif rom dän rom un berikjt dän un dee deit nuscht. Un dan sent de Lied sea vedrisslich. Waut jeit doa aun? Daut nich mol de Leif dän auntausten woat. Un dan loten see een oola Leif, waut aul väle Menschen haud dootjemoakt, loten see dän doa nenn. Un daut diat uk noch een Stoot, bat dee disen Jung doa dan dootmoaken deed. Oba daut saul passieren. Wie wellen nich fokussen aun daut, waut dis dän haud dootjemoakt. Oba waut wia en disen Jung, daut hee doa kunn gaunz ruhich sennen. Daut sajcht et, daut es uk en ons, wan wie Gott jlikjen doonen. Un wan wie Gott jlikjen doonen, dan ha wie waut en ons, waut de Welt nich haft. Un de Welt nich mol kjrieen kaun. Un wan wie nich Gott siene Jeboten hoolen un doano läwen, dan kjenn wie nich met disen Jeist jefelt woaren, daut dee ons en aul dise schwoare Doag wudd de Lenj hoolen. Ekj weet, aus ekj noch jinja wia, dan haud ekj doa maunchmol äwa jedocht un haud uk von Vefoljungstieden jeläst un jehieet. Un dan docht ekj, woo wudd ekj daut kjennen, wan ekj sach, daut mie wudd vebrennt woaren, woo wudd ekj daut kjennen uthoolen? Woo wudd ekj dan nich opp eemol Gott aufsajen? Oba wan ekj mie doa nenn lot, waut Gott ons jäwen deit, dan sajcht et, hee jeft ons disen Jeist, dee woat eewich bie ons bliewen, dee woat derch de Tieden. Un dan woa wie de Krauft haben. Nu daut ons dee nich fälen deit, ha wie dise Krauft uk nich. Oba en däm Moment, waut ons dee woat fälen, dan woa wie kjennen stonen un brow sennen, ekj lot Jesus nich auf. Ekj jleich Gott. Waut emma de circumstances sent, daut es okay, oba ekj jleich Gott, ekj lot nich loos. Wie wellen mol wieda läsen. Ekj woa junt nich aus Weisen loten, ekj woa trigj no junt komen. Daut es aul nich mea lang, bat de Welt mie nich mea seenen woat. Dan horch, waut et sajcht. De Welt woat nich mea, dit wia Jesus siene latste Tiet, waut hee opp de Ieed wia. Dan sajcht et, daut woat aul nich mea lang dieren, dan woat de Welt woat mie nich mea seenen. Oba dan sajcht et, oba jie woaren mie seenen. Wiels ekj läw, woa jie uk läwen. Jesus sajcht, de Welt woat mie nich mea seenen, oba dee, dee Jesus em Hoat haben, dee Gott jleichen doonen, sajcht hee, dee woaren am doawäajen seenen. Even wan hee uk nich mea hia mank ons es. Un daut es soo aus wie daut emma wada ons erfreschen kjennen en ons. Wie haben waut en ons un daut erfrescht ons un doonen, woo de circumstances sent. Because wie seenen Jesus em Gloowen. Wie weeten, daut hee es nich hia en onse Medd, oba em Gloowen seenen wie am un daut jleich wie. Varsch 20. Wan de Dach kjemt, woat junt daut kloa sennen, daut ekj en mienen Voda sie un daut jie en mie sent un ekj en junt. Hee binjt dit gaunze sea toop. Wan wie Gott jleichen, Jesus woat en ons sennen, Gott woat en ons sennen. Un hee binjt dise Dreeeenichkjeit Gottes doa toop un vesieekjt ons daut to erkjlären, daut wie daut vestonen sellen. Dan en Varsch 21 sajcht hee: Wäa miene Jeboten haft un helt, bewiest doamet, daut hee mie goot es, ooda daut hee Gott jleichen deit. Un wäa Gott jleichen deit, dän woat mien Voda goot sennen. Ekj saul daut leewa rajcht läsen. Doa noch eemol aunfangen, Varsch 21. Wäa miene Jeboten haft un helt, bewiest doamet, daut hee mie goot es. Un wäa mie goot es, däm woat mien Voda goot sennen, un ekj woa am goot sennen un mie am openboaren. Jesus sajcht, daut wan wie dise Leew en ons haben, dan woat hee sikj ons openboaren. Wie kjennen veleicht een Deel Dinja lieren, wie kjennen veleicht een Deel Dinja läsen, vestonen, oba daut sajcht, daut dise Openboarunk, waut ons daut ennaliche Fräd jäwen woat, dee woat doano von Jesus komen. Varsch 22. Dan säd Judas, nich de Iskariot: Herr, wuarom west du die bloos ons openboaren un nich de Welt? Dis Judas, ekj weet nich, waut am derch dän Kopp gonen deed, oba hee denkjt aun, wuarom saul de Welt daut nich uk vestonen kjennen? Wuarom west du bloos ons, dee wie met die toop sent, daut openboaren un nich de Welt? Dan sajcht Jesus dit. Jesus säd to am: Wäa mie goot es, woat mien Wuat hoolen, Un dän woat mien Voda goot sennen, un bie däm woa wie ons komen tus moaken. Oba bie de Welt nich. Dee woat Gott nich goot sennen, doa woat hee sikj nich tus moaken. Dee woat sikj nich doa nenloten un Jesus enloden, bie däm woat hee sikj nich tus moaken komen. Oba bie ons, dee wie ons Hoat han opjemoakt un wie Gott jlikjen doonen, bie ons kjemt hee nenn. Un dan weet wie, daut hee en ons läwen deit. Varsch 24. Wäa oba mie nich goot es, wäa Gott nich goot es, wäa Gott nich jlikjen deit, sajcht hee, dee woat uk nich Gott sien Wuat hoolen. Dee woat uk nich doa hinjaraun sennen, daut to läsen, waut Gott sien Wuat lieren deit. Dee woat sikj nich om daut kjemmren. Däm woat daut nich interessieren. Un dan sajcht et: "Un waut jie mie sajen hieren, es nich mien Wuat, oba däm Voda sient, dee mie jeschekjt haft." Soo Jesus sajcht, dit es Gott siene Sach. Un jie han een frie choice, dit to jleewen, auntonämen, ooda daut bloos aula loos to loten un gonen june ieejne Wäaj. Ekj räd dise Wäakj met een Maun un funk aun von Gloowen, von Dinja to vetalen. Un dan fruach hee, aus daut soo es, daut ekj räakjen met een Dach em Himmel to sennen. Un saj ekj, jo. Dan sajcht hee, no, hee nich. Hee jleeft nich aun daut. Daut wia bloos Menschen, waut veleicht mol een bät depressed wieren un hauden sikj soo waut oppjestalt, om sikj treesten. Un oba hee, no, wan hee doot wia, am wudden see vebrennen un sien Äsel wudden see opp Mäa vestreien, dan wia et äwa. Un ekj säd, daut jleew ekj nich, daut daut soo daut woat sennen. Ah, ekj weet, dan sajcht hee, oba ekj hab met mea Menschen jesträden, daut dee waut soo leicht jelieet sent, dee weeten nich bäta. Un dan jinkj hee. Un daut wia mie dan uk goot, wan ekj soo leicht jelieet sie un nich bäta weet, oba dit es oba something, daut en mie een ennalichen Fräd jeft. Un dän well ekj nich loosloten, wan de Wäakj jleeft, daut met dän Doot un Vebrennen un Äsel em Mäa utschedden aules ut es. Wuarom wudden see daut anyway noch doonen, wan see nich noch een kjlien bät waut von daut jleewen doonen? Daut es een Bewies, daut ennalich en an es oba noch waut, waut an sajen deit. Probably es daut nich gaunz rajcht, waut ekj denkj ooda jleew, oba daut es bloos waut ekj hab entscheiden to doonen. Soo, mien Jebäd es, daut wan wie Gott goot sent, daut wie doano sieekjen woaren, uk Gott siene Jeboten to hoolen, uk sien Wuat uttoläwen. Wie finjen sea väl Commands ooda Jeboten em Nieen Tastament, waut ons aunbefolen sent, dee nich Jeboten sent, wan wie dee nich doafäa talen doonen. Ooda dee kjenn wie ons doafäa talen, wan wie wellen, wan wie nich wellen, dan woat ons daut bloos weinja wieet woaren. Ekj hab nich Tiet om aul dise äwaläsen, waut ekj mie haud jeteekjent. Eent es, daut wie sellen leeftolich sennen. Daut es en Lukas Kapitel 6, Varsch 36. Ekj woa daut nu nich läsen, oba doa sajcht et, daut wie sellen leeftolich sennen, soo aus Gott leeftolich to ons es. Wan wie, soo aus ekj ieescht aul säd, wan ons wäa wudd froagen, aus wie Gott jlikjen doonen un wie leeftolich un dit un frintlich sennen un daut, wie wudden aula sajen, jo. Oba waut mie dan een bät derch dän Kopp jinkj, oba waut wan ons 5 bat 12 Joa oolet Kjint, wan somebody dee wudd gonen froagen, es diene Mame, es daut eene leeftolje? Ooda dien Dad, es daut een leeftolja? Wan dee äwa Dach es opp Oabeit jewast, wan hee no Hus kjemt, es daut een leeftolja Dad, ooda es dee vegrunzt ooda vedrisslich? Daut jinkj mie bloos soo derch dän Kopp. Ekj kaun sajen, daut ekj Gott jlikjen doo. Oba waut sajen de Menschen, waut rom mie sent un waut mie beobachten? Wudden dee daut uk soo daut sajen? Ooda wan see onse Kjinja wudden froagen, dee dän Dach äwa met ons toop wieren, wudden dee sajen, jo, Mame es eene leeftolje Mame, ooda Dad, dee es leeftolich? Ooda wudden dee dan sajen, ah, dee es maunchmol noch een bät sea vedrisslich, ekj kjrie noch ea mol utjegrunzt. Woo wudd daut aun ons sennen? Un dit es een Jeboot, daut wie sellen leeftolich sennen, soo aus Gott leeftolich es to ons. Daut es een Jeboot, waut Gott sien Wuat ons lieren deit. Un dit es something, daut von onsen Fleesch äwa deel komen deit, because daut es veleicht something, waut ons nich sea interessieet, ooda waut emma daut es. Wie haben soon Jeboot, daut wie sellen dee, dee ons nich jlikjen, dee sell wie Leew bewiesen. Ooda wan doa wäa es, waut ons haft Schlajchtet aunjedonen, dan sajcht daut Wuat Gottes, dan sell wie dee daut met Goodet trigjtolen, sell wie dee Goodet doonen. 1. Petrus 2, Varsch 1 sajcht et: "Dan lajcht nu aulet Schlajchte auf." Dan nant hee doa noch een poa Dinja opp. Oba et sajcht, ieescht sajcht et, aulet waut schlajcht es, auflajen. Dan sajcht et, hinjalestich sennen un heichlen, aufjenstich sennen un Pludarie driewen. Dise Dinja sell wie aufsajen. Dit es bloos een poa, vea Dinja, waut een Jeboot es, wan wie Gott jlikjen, waut wie sellen loos to Sied loten. Daut kjenn wie nich met ons metfoaren loten. Because wie jlikjen Gott un wie loten ons doa, wan wie Gott goot sent, dan woa wie uk sien Jeboot, sien Wuat horchen. Dan woa wie sien Wuat utläwen. Een aundret Dinkj, waut mie een bät dicht bie kjemt, daut es een Jeboot. Un daut sajcht, daut es dit, wan wie een Brooda sindjen seenen, dan es doa een Jeboot hinjaraun un sajcht et, daut wie sellen gonen dän aunräden un toorajcht halpen un trajcht halpen. Daut es een Jeboot, daut sajcht Jesus, waut onse Oppgow es. Sent wie jehuarsom aun dit, wan wie something seenen? Ooda wan wäa no ons komen deit un ons denkjen halpen deit, sent wie deemootich jenuach toom daut aunnämen, ooda sent wie leicht soo, na, doa woa ekj mie aul met weeten, daut es miene Sach. Dit es Gott sien Wuat, waut daut von ons fodren deit, un woo go wie met dit om? Wan wie sajen, daut wie Gott goot sent, dan sajcht et, dan woa wie daut doonen, waut daut Wuat Gottes ons lieren deit. Un wan wie wellen eene Jemeent haben, wua wie ons tus feelen, wua ons daut scheen gonen deit, dan woa wie dit motten practicen. Ooda dan woa wie wellen, because wie wellen nich, daut de Teufel de Äwamacht kjricht äwa de Jemeent un aules vestieet. Un wan doa something es, waut ons veleicht nich sea interessieren deit, doawäajen woa wie nich fuaz wilt sennen ooda väl waut sajen. Wie woaren en Deemoot jeduldich bliewen un Gott sien Jeist wirkjen loten. Lukas 21, Varsch 34 sajcht et dit, enjelschet Wuat, waut mie doa oppfaulen well, sajcht et, "Be on guard." Plautdietsch sajcht et, "Siet väasechtich, daut jie nich derch Fräten un Supen un Sorjen äwa dit Läwen daut Hoat beloden. Un daut de Dach, wan Jesus komen woat, onverhofts woat oppduken un wie woaren motten sajen, oh, doa wia noch too väl to doonen." 35. Wiels dee woat soo aus eene Schlenj äwa aule Menschen komen, dee opp dise Ieed wonen. Un dan Varsch 36. Oba siet waka un bät. Daut es ons aunbefolen. Dit es een Jeboot. Waka sennen un bäden. Aus Jesus sull jekjriezicht woaren, dan, aus dee doa em Goaden wieren un Jesus bäden jinkj, dan schleepen de Jinja doa aun. Un dan, aus Jesus trigjkjeem, dan sajcht hee: "Nu es nich Tiet toom schlopen." Un wan wie dise Welt betrachten, dan woo väl Onjerajchtichkjeit un aulawäajen väagonen deit, dan wunda ekj maunchmol, aus wie noch leicht too sea schlopen. Un ons nich jenuach beschaftjen met daut, waut Gott sien Wuat ons lieren deit. Gott well, daut wie een Licht sent, waut de Dach deit, wua dee kjennen hankomen, dee em Diestren läwen, un daut wie woaren an met Moot un Freidichkjeit kjennen toeschekj halpen, un wäa emma ons beobachten deit un betrachten deit, woo ons Läwen es, daut dee woat aunjetrocken feelen. Un daut dee woaren feelen, daut wie läwen daut, waut Gott sien Wuat lieren deit. Un wie sent nich hinjalestich met irjent Sachen, waut ons nich aunjehieren. Wie weeten, een aundret Dinkj, waut mie aunkomen deit, aus ekj äwa nodenkjen deed, wan wie selfst nich mea weeten, woo met ons stonen deit, dan halpt et maunchmol aundre gonen froagen un saj mie mol, waut daut es. Un välmols, dee waut noch en Welt en Diestren läwen, dee seenen de Dinja väl schneewa aus wie selfst. Un daut meent, es veleicht een Tieekjen, daut wie haben ons nich jenuach Tiet jenomen, om de Bibel läsen un studieren. Un soo een Dach, dan woa wie nich mea hia sennen. Un wie lausen ons hia en Varsch, daut Gott haft ons waut jejäft, ooda dee es wellich, ooda dee well ons sienen Jeist jäwen, nu aul en dise Tiet, un dee woat derch bat enne Eewichkjeit rieekjen. Derch dee Tiet, wua kjeen Mensch met ons metgonen kaun, wan wie von dise Tiet enne Eewichkjeit nengonen woaren, doa kaun kjeen Mensch met ons gonen, oba doa woat dis Jeist, dee woat met ons sennen. Because dee woat ons nich veloten. Wan kjeen Mensch kaun, oba dis Jeist, un Jesus jeft ons disen Jeist. Wan wie sajen, daut wie Gott goot sent, dan en sien Jeboot hoolen, sien Wuat läwen doonen, dan woat hee met ons sennen en de schwoaste Tieden von ons Läwen. Mucht Gott junt aula säajnen.